Karim d Karim. Karim d Karim, bah, justement, d Saɛdi i nebɣa. Ur yeffeɣ ara akkagi mliḥ tẓallat, donc ẓallat-d d kunwi. Ok, aha ziɣ a Karim, aha ncerḍen-k-id. Alléluia, alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ, ad k-nini ṣaḥḥit, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lewqat-agi i ɣ-terniḍ encore a Baba Ṛebbi tessemlaleḍ. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, ad k-neẓẓalleɣ d akken kra n win a Baba Ṛebbi ay yeslen i la prédication-agi, ad as-tili d tasarut. Amen. Ad as-tili d lbaraka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Amin. Amen. Tanemmirt. Aya, ad ken-ibarek Ṛebbi, on va louer cwiya. Amin. Ul-iw, serseḍ lehna f ṣṣder ɣur-i, kkseḍ-iyi-d si lmerta asmi k-ssneɣ. Ul-iw, serseḍ lehna f ṣṣder ɣur-i, kkseḍ-iyi-d si lmerta, teččuḍ ul-iw s ṛṛuḥ-ik, tserseḍ fell-i, tqebleḍ-iyi, s ddnub-iw tessareḍ-iyi, teččureḍ ul-iw s ṛṛuḥ-ik, tserseḍ fell-i, tqebleḍ-iyi, s ddnub-iw tessareḍ-iyi. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. Lemmer i d-ttmektiɣ yal ass ddnubat-iw, amek ara d-aẓeɣ ar ɣur-k s wammus-iw? Lemmer i d-ttmektiɣ yal ass ddnubat-iw, amek ara d-aẓeɣ ar ɣur-k s wammus-iw? Meɛna leɛfu ɣur-k i yella, ay amsellek-iw. Imdanen merra k-ssawalen agellid-iw. Meɛna leɛfu ɣur-k i yella, ay amsellek-iw. Imdanen merra k-ssawalen agellid-iw. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. Nekkni d agdud-ik, tsellkeḍ s mmi-k, i d-tefkiḍ asfel fell-aneɣ, tasel i ccan-ik, ad neddu di lebɣi-k, imi ur tettuḍ ara. Nekkni d agdud-ik, tsellkeḍ s mmi-k, i d-tefkiḍ asfel fell-aneɣ, tasel i ccan-ik. Ad neddu di lebɣi-k, imi ur tettuḍ ara. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi. wul-iw yefṛeḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefṛeḥ wul-iw, yefṛeḥ mi ara k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Keččini d aẓru fell-ak merra i d-ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d-neswa. Keččini d aẓru fell-ak merra i d-ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d-neswa. Keččini d tudert, d tudert ur nfennu ara. Keččini d tudert, d tudert ur nfennu ara. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefṛeḥ wul-iw, yefṛeḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek Yuri baba baya sakala mana karaba shinda rama hani. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefṛeḥ wul-iw, yefṛeḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nadmeɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Telli tnudeḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Telli tnudeḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Fell-i tnudaḍ, tennuɣeḍ s yisem-iw. Tekseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ, yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Telseḍ fell-i s ssuma ɣlayen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, temmuteḍ fell-i ur telliḍ seg yimcumen, temmuteḍ fell-i ur telliḍ seg yimcumen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, temmuteḍ fell-i ur telliḍ seg yimcumen, tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan, terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen, tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ, yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ, yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Amen. Alléluia. Merci Seigneur. Tanemmirt a Yasuɛ ɣef lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ kullec gar ifassen-ik tura. Ad k-ḍelbeɣ akken ad tessedduḍ kullec ɛla ḥsab lebɣi-k. Ad d-tneṭqeḍ seg imi-w i wakken ad nsel i wayen tebɣiḍ ad tesseɣreḍ ass-agi, neɣ i wayen tebɣiḍ ad t-nefreq ass-agi, a Baba Ṛebbi. D keččini a Ṛṛuḥ Iqedsen yellan deg-neɣ ara d-ineṭqen, ara ɣ-yesseddun ɛla ḥsab lebɣi-k, i wakken ad nefhem u ad nesqerdec awal-ik, i wakken ad nennerni di ṛṛuḥ, akken ad nexdem lebɣi-k yal ass arma d taggara. I kečč lḥemd, i kečč ccekran a Baba Ṛebbi. D kečč i d abrid, i d tidet, i d tudert. Tamanegt ad k-tuɣal i kečč. Ad ḍelbeɣ i yal yiwen yesmeḥsisen akka tura, ad yeẓẓal akkenni ul-is ad d-yelli i umeslay n Sidi Ṛebbi bac ad yefhem d acu yebɣa Ṛebbi ad s-t-id-yini ass-a. Ur ilaq ara ad nettarra iman-nneɣ nessen kul ass, meɛna ad nettnadi, xaṭer awal n Sidi Ṛebbi, simmal teqqareḍ, simmal teqqazeḍ deg-s, simmal yettili-d ugerruj nniḍen i mazal ur tefhimeḍ ara. Ɣas tɛawdeḍ leqraya i wayen teɣriḍ mertayen, telt merrat, 10 iberdan, 100 iberdan, même asmi ad teɣreḍ wis 101 iberdan, ad tafeḍ lḥaǧa nniḍen, ad tafeḍ ayen nniḍen i k-d-ihegga Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-yili l'intelligence-inek, lefhama-inek, i wakken ad tissineḍ Ṛebbi akteṛ, xaṭer akken nebɣu nissin Ṛebbi, ur t-nessin ara, simmal nettaẓ ɣer zdat, simmal nettissin-it akteṛ. Amin. A Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ kulci deg gar ifassen-ik, ad k-ḍelbeɣ d akkenni ad tdehneḍ awal-agi, i wakkenni ad sbucɛeɣ isem-ik, i wakken kra n win i s-yeslen ad d-iḥaz ameslay i s-ilaqen i wass-agi, ara yefḍer ass-agi, xaṭer akken t-id-tenniḍ deg wawal-ik, amdan ur yettidir ara kan s weɣrum, ameɛna s mkul awal ad d-yeffɣen deg imi-k. Amin. Ass-agi, nniɣ-as ad d-hedṛeɣ ɣef wayen yeɛnan le baptême daxel n waman, yettusemma aɣḍas deg waman. Acimi? Xaṭer aṭas i k-iqqaren aɣḍas, ça sert à rien. Aṭas i k-iqqaren aɣḍas ilaq ma yella llufan, aṣeggar-nsen ad t-meqqer ɣef uqerruy-is. Aṭas, aṭas les doctrines i yellan, aṭas i k-iqqaren aɣḍas d Jean-Baptiste i t-ixedmen. S tidet, Jean-Baptiste ixdem aɣḍas, la repentance. Donc, la repentance, yettusemma win ay yesteɛṛfen s ddnubat-is, bac ad tɣeḍseḍ ar Yuḥenna, ilaq-ak ad testeɛṛfeḍ s ddnubat-ik, ad truḥeḍ ar ɣur-s, am wakken ad k-id-yessired daxel n waman. Maca aɣḍas n Yasuɛ Lmasiḥ mačči d aɣḍas n Jean-Baptiste. Axaṭer winna qqaren-as aɣḍas la repentance, testeɛṛef n ddnubat, neɣ amek ad d-iniɣ la repentance. Win ay yesteɛṛfen s lɣelṭat-is. Meɛna aɣḍas n Yasuɛ Lmasiḥ d lḥaǧa nniḍen. Aɣḍas n Yasuɛ Lmasiḥ d aqbal. Ça veut dire tumneḍ, d'ailleurs yenna-d deg wawal-is, win yumnen ad yettwaɣḍes akken ad yettusellek. Waɣḍas n Yasuɛ Lmasiḥ mačči d ddnubat, testeɛṛfeḍ s ddnubat-ik, truḥeḍ tɣeḍseḍ, am Yuḥenna, la repentance, meɛna d aɣḍas, aql-ik tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ, temmuteḍ yid-s, u ad d-tekkreḍ yid-s, lḥeggu, ad tekkiḍ di ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-tɛiwdeḍ talalit. Donc, c'est pas la même chose. Akka, d'ailleurs, Yuḥenna, ur ẓriɣ ara amek i yettɣeḍas, bon, yeggar-iten daxel n waman, yettɛeggiḍ, beddlet abrid, heggit abrid i Sidi Ṛebbi, mais aɣḍas n Nouveau Testament neɣ n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-ak ɣeḍsen s yisem Ubabat d Umemmit d Ṛṛuḥ Iqedsen. Tusemma ad ten-tɣeḍseḍ au nom de Dieu. Amen. Donc, yenna-d akkagi, nexdem un texte de base di Matta 28, 19 akked 20. Yenna-ak, allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ruḥet, xedmet merra leǧnas d inelmaden, ɣeḍset-ten s yisem Ubabat d Umemmit d Ṛṛuḥ Iqedsen. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Donc, dagi ara ihedder i yinelmaden-is, yenna-yasen, sɣeḍset-ten merra ayen i d awen-nniɣ neɣ ayen d awen-sseɣreɣ. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Wa aql-i yid-wen alamma d tekfa ddunit. Amin. Yenna-d diɣ di Marqus, Injil n Marqus 16:16, yenna-yak: Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas sera condamné. Donc, win yumnen yerna yettwaɣḍes. Ur d-yenni ara win yumnen yeslek. Non. D win yumnen yerna yettwaɣḍes ad yettusellek. Win ur numin ara, ahan iban yettwaḥkem yakan. Amin. Ad nuɣal, ṣṣut tselleḍ mliḥ a Karim? Axdem kan akkagi s ufus-ik. Ok, c'est bon. Tanemmirt. Xaṭer amuc yettili l'écho. Ok. Alors, d acu i d-nenna? D acu i d lmeɛna n le baptême? Au fait, ad nmuqel d acu i d le baptême, la vérité, tidet ɣef wayen yeɛnan le baptême. Amezwarut, le baptême, ur nezmir ara ad nbatizi llufanat, les enfants. Non? Ayɣer? Xaṭer c'est pas biblique. Ur d-yenni ara Yasuɛ Lmasiḥ ɣeḍṣet llufanat. La Bible ur tesseḥfaḍ ara ad neɣḍes llufanat. Par contre, d acu i tesseḥfaḍ la Bible? Teqqar-ak celui qui croira, win yumnen. Llufan ur nezmir ara ad d-nini yumen neɣ ur yumin ara. Ur yezmir ara, ur yewwiḍ ara, ur yesɛi ara la maturité, ur yewwiḍ ara, ur meqqer ara bac akken ad yerfed leqsed, ad k-yini umneɣ neɣ ur umineɣ ara. Ɣef wayagi, llufanat ur ten-nɣeḍṣ ara. Ad ten-neǧǧ ar asma fehmen timsal, ar asma yessin d acu i d ddunit, ad ẓren le bien d le mal, am akken i t-id-nečča nekkni di Adem. Ass-nni, llufan yezmer ad yerfed leqsed, ad k-yini umneɣ, d amednub i lliɣ, tura umneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ, umneɣ s wayen yexdem, bɣiɣ ad ttwaɣeḍṣeɣ. Ass-nni nezmer ad t-neɣḍes. Donc, c'est celui qui croit. Amin. Donc, ilaq amdan ad yili yebɣa ad yettwaɣḍes. Aṭas n widak, par exemple, ad d-awin amdan, ad s-beccren, soi-disant yeqbel Yasuɛ Lmasiḥ, ad t-pusin ad yexdem la prière, umbeɛd ad t-pusin ad yebatizi. Ah, des fois même, ouais, akka, yesteɛgez, yeqqim, mais quand même ad yebatizi. Pourquoi? Parce que aṭas i t-yeppusin. Donc, le baptême, ilaq ad yili s lebɣi. Ilaq bab-is yebɣa ad yebatizi. Mačči d netta, d nekk ad t-itebɛen akken ad yebatizi. Ad s-ḥefḍeɣ d acu i d le baptême, ad s-fehmeɣ d acu i d le baptême. Après, netta, ma iḥus ilaq-as ad yebatizi, ad yebatizi. Ma ur iḥus ara, ur nettnadi ara, mačči ccɣel, des fois, yiwen yettqadar-ik, aql-ik di tmezgida, keččini soi-disant tettbeccireḍ, ttqadaren-k i merra, as-tessiwleḍ i yiwen alflani, ma tbatiziḍ, ad k-yini ur batiziɣ ara, ass-nni d acu i tettraǧuḍ, ad k-yini, s leḥya-nni-inek ad yeddu ad yebatizi, mais au fait ur yebatizi ara. Akka. Donc, ilaq ad yili s lebɣi. Anwa ara tbatiziḍ? Ad tbatiziḍ win yumnen s Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Yumen s wayen yexdem, yeqsed, yerfed leqsed deg wul-is bac ad yebatizi. Acimi? C'est-à-dire yerfed leqsed ad d-issken iman-is belli yumen en plein public. Yeqbel, yewjed ad ibeddel tikli, il a décidé ad yeɣḍes, u ad yekker ad idimari tudert tajdidt, ad yettixer i lpici, ad yettixer aṭas n lecɣal. Donc, yerfed vraiment leqsed ad yemmet netta d Yasuɛ Lmasiḥ, ça veut dire ad yemmet di tudert-nni-ines taqdimt, ad yekker d amdan ajdid, ad ixeddem lecɣal i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, ad yili à l'image et à la ressemblance n Yasuɛ Lmasiḥ. D wagi, normalement, oh, bon, je sais bien belli que ɣas yettwaɣḍes walbeɛḍ, je vais pas les condamner, ad nɣelli akk di ddnub, winat, mais on peut demander, mais nerfed leqsed. L'essentiel, c'est que nerfed leqsed. On a décidé, on cherche à se sanctifier. Nettnadi ad nizdig, nettnadi leqdasa n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur nettqim ara, ur nettidir ara am akken nella zik di ddunit, juste ad nɛeddi daxel n waman, aql-i baptisé. Voilà, on a pris la décision. Neẓra d acu nebɣa ad nexdem, neẓra d acu ɣer nqerreb ad nexdem. Donc, on a pris la décision. Voilà. Donc, ilaq ad temmteḍ, hein? Di Yasuɛ Lmasiḥ, ad temmteḍ i tudert-nni-inek taqdimt, u ad d-tlaleḍ d ajdid. Voilà, wagi i d lbaṭel. Un enfant, nenna-d belli ur yezmir ara ad ibatizi, parce que ur yezmir ara ad yamen. Tant que ur yumin ara, tant que ur yessin ara d acu d ddunit, donc c'est pas possible. Nella daɣen yiwen n ccɣel nniḍen, llan, par exemple, wagi ur t-nesɛi ara nekkni, parce que nesɛa des antécédents nniḍen, mais par exemple, di tmura catholique et tout, llan widak, par exemple, ad d-awin yiwen, aql-i umneɣ pour lui, ad t-yebatizi. Aṭas, il y a vraiment des doctrines, des habitudes, vraiment, yessufɣen akk i wawal n Sidi Ṛebbi, ur ttabaɛen ara awal n Sidi Ṛebbi. Donc, zemreɣ ad d-rnuɣ ameslay-agi, c'est que ur tezmireḍ ara ad tamneḍ à la place n yiwen nniḍen. Kul yiwen kan ad yamen i yiman-is, ad yebatizi i yiman-is. Voilà. Donc, ur nezmir ara ad ntabeɛ leɛwayed neɣ leɛwayed, c'est faux. Nekkni ad netbeɛ awal n Sidi Ṛebbi, netbeɛ la parole de Dieu, et la parole de Dieu, c'est la Bible, c'est les évangiles. Voilà. Alors, llan agad i k-yeqqaren, par exemple, xaṭer ur sen-yehwa ara, bɣan ad batizin llufanat et tout. Kinin lukan ad yemmet llufan, ama ad iruḥ ar ǧahennama. Ma yebatiz ara, quoi. Ça va pas, hein? Donc, ilaq ad nẓer belli llufanat ur ttruḥun ara ar ǧahennama, ils sont innocents, Ṛebbi yeẓra d acu ixeddem. Tant que ur ssint ara le bien d le mal, tant que ur k-tekcim ara tṛaymi, d'ailleurs, Lmasiḥ yenna-k, ma ur tuɣalem ara am llufanat, ur tkeččmem ara tagelda n Sidi Ṛebbi. Donc, dinna déjà, tzemreḍ ad tfehmeḍ belli llufanat ad ruḥen akk ar tgelda n Sidi Ṛebbi. Amin. Alors, yella les baptêmes-nni xeddmen, par exemple, les catholiques, il est faux. Pourquoi? Parce que xeddmen aman ɣef uqerru n bab-is, kan akkagi, tefra, ad k-yini yebatizi. C'est faux. Parce que le fait, tmussen-k-id waman, ça n'a pas de sens. Du moment que Lmasiḥ, asmi yebatizi, parce que on doit prendre aussi l'exemple. Bon, Lmasiḥ yebatizi, c'est vrai, d Yuḥenna i t-yebatizi, mais yefka-yaɣ-d juste un exemple des baptêmes, amek i ilaq ad yeḍru. Lmasiḥ, donc, yura-d fell-as, yeffeɣ-d deg waman. Ur tezmireḍ ad teffɣeḍ daxel n waman, ma yella ur tekcimeḍ ara daxel n waman. Din i neẓra, c'est par immersion. Yerna le mot baptême-agi, il veut dire ad tkecmeḍ akk ar daxel n waman. Aɣḍas, ad tkecmeḍ akk ar daxel n waman. Mačči ad k-ruccen s waman. Voilà. Donc, diɣenna, ça veut pas dire, ma ur tumineḍ ara, tuqimeḍ ara tɣeḍseḍ, ça veut pas dire dayen zeddigeḍ, tgerrzeḍ, tuɣaleḍ d amasiḥi, ur tuɣaleḍ ara d amasiḥi. Zeɛma tkecmeḍ ar daxel n winat isem-is machine à laver, ad tetturni arma tfuk, ur tezdigeḍ ara, ur tuɣaleḍ ara d amasiḥi. Et ḥemmleɣ ad fkeɣ un exemple, le fait d'être dans un garage, ma yella terra-k tmara daxel ugaraj, azekka-nni ur k-id-nettaf ara tuɣaleḍ d ṭumubil. Donc, c'est impossible. Tagi, c'est un engagement, yeɛni d leqsed, ad terfeḍ leqsed, ad tdécidiḍ belli ad tɣeḍseḍ. Acimi ad tɣeḍseḍ? Xaṭer tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, tumneḍ yusa-d ɣer lqaɛa, tumneḍ yemmut ɣef lǧal n ddnubat-ik, tumneḍ yemmut, tumneḍ yeḥya-d. Dinna, keččini ad terfeḍ leqsed, ad temmteḍ yid-s ar daxel n waman, ad tɣeḍseḍ, u ad d-teḥyuḍ yid-s akken ad tbeddleḍ tikli, ad tbeddleḍ, ad tuɣaleḍ d amdan ajdid. Amin. Voilà. Donc, am akka d-nniɣ, les baptêmes, ilaq ad tebatiziḍ, ça veut dire ad tkecmeḍ, am akka d-tenniḍ, s win s les Grecs qqaren-as baptizonte, ça veut dire littéralement immergé, ad tkecmeḍ daxel n waman. Akka. Alors, anda i d-yenna, neɣra-t-id seg yenna di Matthieu 28, 19, 20, yenna-ak, allez, faites de toutes les nations des disciples et en les baptisant au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Voilà. Donc, voilà, am akka d-nniɣ, il faut être conscient, yeɛni trefdeḍ leqsed. Donc, amek trefdeḍ leqsed, ça veut dire tu vas te conformer, ad tuɣaleḍ kif kif tikli n Yasuɛ Lmasiḥ. Tu ne vas plus te conformer à ce monde. Ad trefdeḍ leqsed belli ad tettixreḍ akk iberdan-nni i tettiliḍ di ddunit, amek i d-tekkreḍ, ameɛna ad trefdeḍ leqsed tamezwarut, ad d-tberrḥeḍ akkagi comme quoi tuɣaleḍ d amasiḥi, tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ deg wul-ik, c'est donc ad tebatiziḍ en public, et en même temps, tu montres par là belli que tebɣiḍ ad tḍefreḍ Yasuɛ Lmasiḥ, tu vas le suivre, ad tqedceḍ, ad txedmeḍ ayen i k-d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, l'exemple am akka wen-d-nniɣ, c'est Jésus. Donc, Jésus, yenna-ak, dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau, et voici, les cieux s'ouvrirent, il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Donc, d wagi i d le baptême, am akka i t-yexdem Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-yak akken d-yeffeɣ deg waman, titbirt tusa-d, Ṛṛuḥ Aqedsi yusa-d ɣef titbirt, iṣubb-d fell-as, donc, yeṭṭef-d Ṛṛuḥ Iqedsen. Donc, même nekkni, on peut être baptisé. C'est vrai que on a vécu des expériences, des personnes, ils ont reçu, ṭṭfen-d Ṛṛuḥ Iqedsen, ils étaient baptisés du Saint-Esprit avant le baptême d'eau. Mais wagi d Ṛebbi, d'ailleurs, même de la parole de Dieu, tella des fois akka, uqbel, Ṛebbi ad d-imas albaɛḍ, xaṭer le Saint-Esprit d winna i ɣ-yettpusin, yeɛni, ad netbeɛ abrid n Yillu. Amin. Donc, la formule ici, nettbatizi, am akka d-nniɣ, c'est au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Même si yella umkan dans l'Acte des Apôtres, anda i t-yeɣḍes au nom de Jésus-Christ. Mais ma d-tiniḍ au nom de Jésus-Christ, c'est au fait le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Donc, c'est au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit, c'est toujours le même yiwen. Mais yelha, lɛebd mi ara yeɣḍes albaɛḍ, il va bien spécifier au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. D'accord ? Voilà. D acu d lmeɛna, ma kan wala, acu d lmeɛna n les baptêmes ? Les baptêmes, donc, lorsque nous sommes recouverts par l'eau, cela symbolise l'ensevelissement. Mi ara tebbaḍ akken daxel n waman, winna, c'est un symbole, d l'image, neɣ d tteswira, belli tmeḍleḍ. Voilà, tmeḍleḍ. Ok. Donc, akken k-yenna winna isem-is, les Romains 6,4, yenna-yak, nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême. Nettwamḍel yid-s s le baptême. Hein, s weɣḍas. Akka. Donc, en sa mort, afin que, comme Christ, akken-nni, am Christ, am Lmasiḥ, il est ressuscité, yeḥya-d gar lmeytin, par la gloire du Père, s tmanegt n Sidi Ṛebbi, s tmanegt Ubabat, de même, nous marchions en nouveauté de vie. Ula d nekkni, ad nelḥu d ijdiden, ad neḥyu yid-s, ad nesɛu tudert tajdidt. Donc, mi ara d-nekker, ça veut dire, c'est un symbole. Mi nekcem akkenni, nettwamḍel yid-s. Mi ara d-nekker akkenni, c'est un symbole diɣen, neḥya-d yid-s. Voilà. Alors, mi d-neḥya yid-s, nerbeḥ-d akka kra temsal. Donc, nerbeḥ-d belli amdan aqdim yemmut, yenṭel. Tura wagi d-yulin akkagi, d ajdid. Nerbeḥ-d belli que nos péchés ont été lavés. Ddnubat-nneɣ uraden. Neǧǧa-ten-in daxel, neǧǧa-ten-in di laxert, neɣ neǧǧa-ten-in deg uẓekka-nni, neɣ axaṭer tanṭelt-in nenṭel, neǧǧa-ten-in daxel n waman-nni. Ok? Nerbeḥ-d diɣen, nuɣal-d d tixelqiyin tajdid. D ajdid, uɣaleɣ-d d ajdid. Tusma, amek i qqaren, tusma ccɣel am akken-nni, tettalaseḍ-as iṣurdiyen i yiwen, par exemple, c'est juste un exemple, akkagi bac ad nefhem kan tamsalt. Tettalaseḍ-as, yiwwas ad s-tiniḍ, bon, on va mettre à zéro la planche, on va redémarrer. Ad nredémarrer d ijdiden. À partir n wass-a, ayen i k-ttalaseɣ atan yemḥa, ɣur-k kan akka d asawen anda k-ttalaseɣ. Akka. Donc, voilà, on a lavé taqendurt-nneɣ, nessared taqendurt-nneɣ di le baptême. Tura, ilaq-aɣ ad nɛic, neɣ ad nidir, am akken i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ di la parole, voilà. Donc, yenna-yaɣ-d aṭas n lecɣal, ass nniḍen, ad nwali, par exemple, amek i ilaq lɛebd ad yidir netta d Yasuɛ Lmasiḥ, parce que ur nezmir ara ad nili baptisé, ad nili neqbel Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-nneɣ, u nkemmel tudert-nneɣ am akken nennum zik-nni, d imakṛaḍen, d iqettalen, d ikeddaben, ur nezmir ara ad nkemmel akken, parce que sinon, ur tebatiziḍ, ur tumineḍ, ur teqbileḍ, ur teslikeḍ. Voilà. Alors, d acu d lmeɛna diɣen, qu'est-ce que ça symbolise, le baptême? Le baptême, ça symbolise, alors, d aman, tkecmeḍ ar daxel n waman. Aman, am akken neẓra, Christ, la parole, d aman. Akka, donc, Christ, c'est la parole, et la parole, d aman. Tini, la parole, ssirideɣ. Akka. Donc, ça symbolise aussi, ayen tettak-d diɣ l'image n winat-agi, nersa-d, aman-nni, am akken i nersa-d Yasuɛ Lmasiḥ. Yellan d la parole, yellan diɣ d aman. La parole, c'est l'eau vive. Akka. Donc, ça symbolise toujours ayen-agi. Donc, yenna-k di Galates, tektab, isem-is, di tebrat i les Galates, d acu i yenna? Yenna-k, vous tous qui avez été baptisés en Christ, baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Tersam Lmasiḥ. Amin. Voilà. Donc, voilà, à peu près, les baptêmes. Tura, ad nwali les résultats des baptêmes. Les résultats des baptêmes, d acu neqqar? Le baptême, le résultat-ines, neɣ lmeɛna-ines, c'est que nuɣ-as awal i Yillu, nuɣ awal i Yasuɛ Lmasiḥ. Le baptême, c'est une doctrine de la parole, c'est une ordonnance de la parole. La parole, tenna-d ilaq ad tebatiziḍ. Voilà, donc nuɣ awal. Il y a un témoignage n yiwen n le frère i iqedcen aṭas di tmezgida taqbaylit. Iruḥ-d akkenni yiwen ubrid ɣer dagi ɣer Lezzayer, yufa-d yiwen umɣar d amuḍin, yettmettat di sbiṭar. Donc, ibeccer-as awal n Sidi Ṛebbi, yeqbel Yasuɛ Lmasiḥ. Et puis, c'est bon. Yuɣal wis mertayen ad t-id-iẓer juste pour voir est-ce que ça va, est-ce que ça va pas, mais il n'a pas cherché à t-baptiser. Pourquoi? Xaṭer d amuḍin, yenṭer mliḥ, yugad anda t-ittbatizi, ad as-yemmet, ur yezmir ara. Mais amɣar-nni yenṭeq-d, yenna-yas, ay, a mmi, ilaq ad ɣeḍṣeɣ. Yenna-yas, ah, tura nwali ad n-teffɣeḍ. Yenna-yas, ala. Eh ben, amɣar-nni ur yessin ara la parole de Dieu, ur yessin ara, mais yenna-yas-d yiwen wawal, tameddit-nni yuɣal iɣeḍṣ-it. Yenna-yas-d, ilaq-aɣ ad nexdem kra yellan d lḥeqq. U dinna aqeddac-agi, direct, yessken-as-d Yasuɛ Lmasiḥ neɣ Ṛṛuḥ Iqedsen, anda akkenni i s-yenna Lmasiḥ i Yuḥenna, yenna-yas, ilaq d nekk ad iruḥen ar ɣur-k ad tɣeḍṣeḍ, keččini truḥeḍ-d ar ɣur-i. D acu i s-yerra Lmasiḥ? Yenna-yas, faisons comme ça. Tura, ilaq ad nexdem kra yellan d lḥeqq. Il faut, en fait, ilaq ayen ilaqen, ilaq. Ur tezmireḍ ara, parce que Lmasiḥ ur yeḥwaǧ ara ad yebatizi, mais en tant que homme, d argaz di lqaɛa, yessken-aɣ-d abrid, ilaq ad iɛeddi sinna bac ad nɛeddi sinna, ad ɣ-d-yessken. Yasuɛ Lmasiḥ, mi ara yexdem lḥaǧa, Mi ara yebɣu ad nexdem lḥaǧa, ad tt-ixdem netta beddat zdat-neɣ. C'est pour ça, d'ailleurs, a baba Ṛebbi diɣen, yenna-yak Lmasiḥ, yenna-yak, acemma ur t-xeddmeɣ ara s yiman-iw. Kra yexdem baba, ttxeddmeɣ-t. En fait, yeskad baba-s d acu i ixeddem, ixeddem-it. Akken i diɣen nekkni neskad Yasuɛ Lmasiḥ d acu i ixeddem, ad t-nexdem. Voilà. Et Ṛebbi, d ayen i testeɛrfeḍ belli netta i d Ṛebbi, c'est que Ṛebbi mi ara yexdem kra lqanun, mi ara yexdem kra n winat, yettzeggir deg-s. Yettuɣal d winna beddat. Ur yettuɣal ara marche arrière. Ayen akken ad d-yini, ad t-yefɛel même netta. Mačči d am lḥekkam-agi neɣ n dagi n ddunit, ad aɣ-d-xedmen lqanun imecṭuḥen, ma d nekkni nnig lqanun. Ṛebbi yettzeggir, netta beddat i yettzeggir ddaw lqanun. Voilà. Xaṭer yeṭṭras-itt d lqanun akkagi. Ccɣel, par exemple, lqaɛa neɣ le jardin, neɣ ayen at yefka-t i Adem, ur yettuɣal ara ar deffir. Après, Adem, il l'a perdu, yefka-t i cciṭan, c'est autre chose. Mais jamais Ṛebbi ad d-iger iman-is. Ḥaca ma nsawel-as. Ḥaca ma nnuda. S wacu i s-nessawal? Nessawal-as s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n mmi-s. Voilà. Donc, ur s-ndemande ara, par exemple, deg uxxam-iw, ma ur demandiɣ ara i Yasuɛ Lmasiḥ ad d-ikcem axxam-iw, ur d-ikeččem ara. Yenna-yak aql-i zdat tewwurt sṭebṭub. Win i d-yellin tawwurt, ad kecmeɣ ad ččeɣ yid-s. Ma d wayeḍ, il peut rien faire. Mačči ur yezmir ara, non. Xaṭer yefka-yaɣ le libre arbitre. Voilà. C'est à peu près wagi i d ccɣel, yeɛni. Donc, yenna-yak di Actes, waqila ad nɣer cwiṭ la parole. Donc, il les fit sortir et dit, Seigneur, que faut-il que je fasse pour être sauvé ? Wagi di Actes 16, 30 alamma 34. Alors, Paul akked Silas répondirent, donc, wagi d win akken i d-issufɣen di lḥebs, umbeɛd iḍleb-as, yenna-as d acu i ilaq ad t-xedmeɣ bac ad ttwasellkeɣ. Voilà. Et Paul et Silas répondirent, crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Amen s Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, ad tettusellkeḍ kečč akked twacult-ik. Alléluia. Et ils lui annoncèrent la parole du Seigneur. Donc, après, sfehmen-as, ɣren-as, nnan-as d acu la parole n Ssid-nneɣ, ainsi qu'à tous ceux qui étaient dans sa maison, en même temps, donc, beccren-asen deg uxxam, et il est prêt avec lui à cette heure même de la nuit, deg yiḍ-nni beddat, umnen, axaṭer aṭas i k-yeqqaren, par exemple, yumen, yefka tudert-is, ad yerǧu aseggas, ad yerǧu ɛamayen, ad yerǧu bac akken yebatizi. Oui, yezmer ad yerǧu 10 snin neɣ 20 sna. Ma yella ur yefhim ara tamsalt. Mais ma yella yefhem tamsalt, vraiment, il veut être sauvé, yerna yeqbel Yasuɛ Lmasiḥ, il peut être baptisé le jour même, ad yeqbel Lmasiḥ, ad yebatizi s waman, ad yerna yebatizi s Ṛṛuḥ, sur place. Hein ? Mais, donc, ulac ayen isem-is, obligé ad teqqimeḍ, ad terǧuḍ, ad teɣreḍ, ad tuqmeḍ. D Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i yettsellik. En une fraction de seconde, tu peux comprendre, ma tfehmeḍ akk timsal n Yillu. Amin. Donc, il est pris avec lui à cette heure même de la nuit, il lava leurs plaies et aussitôt il fut baptisé, lui et tous les siens. Imiren kan, yettwaɣḍes netta akked twacult-is i merra, akk wid i s-yettilin. Les ayant conduits dans son logement, il leur servit à manger et il se réjouit avec toute sa famille de ce qu'il avait cru en Dieu. Donc, imiren kan, yewwi Silas akked winat, yewwi-ten yid-s s axxam-is, yefka-yasen ssarden, yesfeḍ-asen akk leǧruḥ-nsen, axaṭer yesteɛref belli wwin-as-d leslak, yefka-yasen ččan, u yefreḥ, xaṭer yumen s Yillu. Ferḥen kan akken i merra. Amin. Donc, voilà. Amen. Notre baptême montre que notre résurrection est semblable à celle de notre Seigneur. Donc, wagi nniɣ-awen-t-id, donc, wagi d ḥeggu, mi ara d-tekkreḍ deg waman, am akken teḥyiḍ-d. C'est marqué dans Éphésiens 2, 6, yenna-yak, il nous a ressuscités ensemble, il nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Ilaq-aɣ ad nẓer yiwet lḥaǧa, nekkni s imasiḥiyen-agi yettwaɣeḍsen, Surtout wigi yettuɣeḍsen, ahan d acu i d-yenna, yenna-yak, yeḥya-yaɣ-d yid-s. U yesɣama ɣer tama tayeffust n Yillu. Ilaq ad nẓer belli nekkni, acḥal nettxebbib di lqaɛa, mazal-aɣ toujours, mais au fait, la position-nneɣ spirituelle, aql-aɣ deg yigenwan ar lǧiha n Yillu. Donc, ddunit-agi merra, on triomphe d'elle. Akka, neɣleb-itt. Malheureusement, am akka i k-yenna, yenna-yak, mon peuple périt par manque de connaissance, di Osée, yenna-yak, agdud-iw yettmettat s lqella n tmusni. Ur neẓri ara la position-nneɣ, l'autorité-nneɣ, c'est pour ça mazal nteddu ddaw leɛnaya n wemcum, neɣ mazal nettxebbib di lqaɛa, ata ixuṣ, ata yuqem, mais quelque part txuṣṣ-aɣ la foi, neɣ ur nesmeɣr ara la foi-nneɣ, neɣ txuṣṣ-aɣ tmusni diɣen. Akka, xaṭer ma tiliḍ nnig kullec, telliḍ di Yasuɛ Lmasiḥ, tzemreḍ i kullec, même keččini. Amin. Donc, d acu i d-nerbeḥ di Yasuɛ Lmasiḥ, di le baptême-agi? Tamezwarut, nlul-d d ijdiden. Donc, Jésus est mort, il a été à cause du péché, de la faiblesse, de l'ignominie. D'accord? Yemmut ɛla ǧal n ddnubat-nneɣ. Lukan mačči d ddnubat-nneɣ i yellan ɣef uɛrur-is, ur yettmettat ara Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, yewwi akk ddnubat-nneɣ déjà. Nekkni, on a fait juste, mačči d juste, amek ad d-iniɣ, ttusma, le péché-nneɣ, ddnub-nneɣ, ixelleṣ-it Lmasiḥ, tura aɣebbar-nni d-yeqqimen, aql-aɣ nekcem daxel n waman, neǧǧa-t-in daxel n waman. Akka, mais mačči d nekkni, tarda-nni di le baptême i ɣ-yekksen le péché, mais d Lmasiḥ i ɣ-t-yekksen. Ok? Umbeɛd, nlul-d d ijdiden. Donc, nemmut yid-s, neḥya-d yid-s. Ayen d-yenna di Romains 6:4. Akka, yenna-yak, nous avons donc été ensevelis avec lui, nemmut, nettwanṭel yid-s par le baptême, en sa mort, afin que comme Christ, am akken Lmasiḥ est ressuscité des morts par la gloire du Père, yeḥya-d s tmanegt n Yillu, s lqewwa, s tezmert n Yillu, de même, nekkni diɣen ad nidir d ijdiden di Lmasiḥ. Umbeɛd, nesɛa les fruits. Alors, tura, le baptême-agi yettak-d les fruits. Ma txedmeḍ le baptême sérieusement, ma yella tebɛeḍ ayen i d-yenna Yillu, ttusma nuɣ awal, nexdem lecɣal akken i ten-id-yenna, nesɛa les fruits. Alors, d acu d les fruits? Amezwaru, nesɛa la puissance, nesɛa tazmert. La preuve, aql-aɣ deg yigenwan ar tama tayeffust n Ṛebbi, neqqim nekkni d Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, neṭṭef-d tazmert. Tazmert-agi, après la résurrection de Jésus, yenna-yak, tout pouvoir m'a été donné. Akka, yenna-yak, merra, tizemmar merra, ttunefkent-as. Xaṭer yemmut, il a pris notre place. Après, yeṭṭef-d tazmert-nni, déjà yesɛa tazmert, yerna yewwi-d merra le pouvoir. Ok? Et dinna, yenna-yak, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Wagi ad tafeḍ di Matthieu 28:18. Ok? Yenna-yak, Jésus s'étant approché, leur parla ainsi, tout pouvoir m'a été donné. Akka, yesɛa tazmert. Ok? Et plus que ça, yefka-yaɣ tazmert. L'autorité-nni, yefka-yaɣ-tt. Yenna-yak, je vous donne. Akka, alors, lukan ad t-id-nɣer deg win, Matthieu 28, Matthieu 28, smeḥt-iyi daqiqa kan ad t-afeɣ, puisque yusa-d akka, ilaq ad t-id-nɣer. Hein? Matthieu 28:18. Ok. Voilà, yenna-yak, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites de toutes les nations les disciples, les baptisant au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit, et voici, je suis avec vous tous, tous les jours jusqu'à la fin du monde. Au fait, yettunefk-as tezmert, après yefka-yaɣ-d ayen lamer bac ad nbatizi u ad nexdem les disciples, et en même temps, yenna-k ma ten-tesseɣrem, ma ara tdéclarim la parole-inu, aql-i yid-wen alma tefna ddunit pour accomplir justement kra d-nini yakk, ma nruḥ ad nesseḥlu, netta ara yesseḥlun, ma nruḥ ad nessufeɣ lerwaḥ imcumen, netta ara ten-issufɣen. L'essentiel, c'est que ad nili tafḍist gar ifassen-is. Ad nili d widak ara yeddiklarin la parole-ines. Amin. Umbeɛd, yenna-k di Éphésiens 1, 20, 22. Il l'a déployé en Christ en le ressuscitant des morts et en le faisant asseoir à sa droite dans les lieux célestes. Akka, donc, Rebbi s timmad-is isers l'autorité en Christ, yesseḥya-t-id gar lmeytin, isers-it ɣef lǧiha tayeffust-ines. Au-dessus de toute domination, nnig merra tizemmar, de toute autorité, nnig merra lḥekmat, de toute puissance, nnig merra tazmert, non seulement dans le siècle présent, mačči kan tura, akkagi di lweqt-agi, neɣ di siècle-agi, ameɛna, mais encore dans le siècle à venir, ça veut dire asmi ara nɛeddi ar lǧiha nniḍen. D Lmasiḥ i iḥekmen ama d ddunit, ama d laxert. Ah, voilà. Donc, il a reçu l'autorité à cause de ce qu'il a vécu. Ok, à cause, xaṭer yemmut, xaṭer iɛac-d akk lmizirya-nni d winat-nni, il a eu l'autorité. Ok. Donc, Jésus, il est ressuscité en gloire avec le baptême. Voilà. Donc, je pense ad neḥbes dagi ass-agi, aṭas ɛeṭṭleɣ waqila. Voilà. Ad ɣreɣ 1 Pierre 1:21. Par lui, vous croyez en Dieu qui l'a ressuscité des morts et lui a donné la gloire, en sorte que votre foi et votre espérance reposent sur Dieu. Voilà, donc yefka-yas la domination, yefka-yas la gloire, netta i iḥekmen ɣef yal taḥaǧa, u nekkni yefka-yaɣ tazmert-nni, je vous donne autorité sur tout. Amin. Ad s-nini tanemmirt i Yasuɛ Lmasiḥ xaṭer yemmut ɣef lǧal-nneɣ, ad s-nini tanemmirt xaṭer yessken-aɣ tamanegt-is, numen s wayen yexdem, ad s-nini tanemmirt xaṭer ass-agi nuɣal d arraw-is, neɣ nuɣal taxḍibt-is, neɣ l'épouse-ines, sa fiancée, en tant qu'église, numneɣ belli nesɛa tazmert i d aɣ-yefka, yefka-yaɣ tazmert mebla cceḥḥa s tuget. L'essentiel, c'est que nekkni ad nadi, ad nefhem d acu i d-newret di ccɣel-agi, i wakken-nni ad nesɛu tazmert-agi. Voilà. Donc, Rebbi yefka-yaɣ-d, d nekkni kan i mazal ur nesseqdac ara vraiment awal-is. Wanag yenna-yaɣ-d: "Ruḥet, becret, aql-i yid-wen." Donc, ma yella tḥusseḍ vraiment, tnudaḍ vraiment fell-as, tekreḍ belli yella yid-k, kra tdemandiḍ, kra tdeklariḍ, ad d-yeḍru s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ken-ibarek Rebbi, ad ǧǧiɣ-awen lehna. Ad as-d-nsel i un chant, leḥmadi i Sidi Rebbi, ad nfak yis, ar ass nniḍen, ar larebɛa nniḍen, ma yebɣa Yillu. Amin. Amin. Ok, donc, dqiqa, ad un chant, a Rebbi, guide-iyi le chant ay tebɣiḍ ad ak-t-id-nerr. Chant chrétien. Mel-iyi iberdan-ik. La, leḥmala-k ur tfennu. Ay. Ad ken-ibarek Rebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna. Leḥmala-k, leḥmala-k ur tfennu. Leḥmala-inek ur tfennu, agellid igelliden. Ṛebbi mi yessawḥid. Jean 3:16.